Welcome viewers. Itia Methani Lie Zatakhrie, living legend laga life story opor te interview eta dekhai dibo. Itia ami khan Naga manu bitor te, specially gana ga phini, sobse important personality kobo pare, one of the famous personality, nohoile bi celebrity eta logo bohi ase. Etu para ami first tu ami viewers khan ke moi laga naam te bi, tar laga naam te bi sob ke welcome kuri dia ase. Apni khan manu bishi tar laga gana huni kene thakibo pare, tar laga chehra na dekhile bi. Ebar nohole ebar tu tar laga gana tu huni kene thakibo, etu tu sure ase. To tar laga introduction bi bishi nalage, hoile bi for the sake of introduction, ami tar laga introduce kuri dia ase. Tar laga naam tu Methani Lie Zatakhrie. Tar gana kuria phini ama khan bitor te eta sobse age manu eta. To aji time pai kene tar laga kissa huti kene apni khan ke koi dibole bohi ase. To Ishwar morom para ama khan time paise, aro Methani Lie Zatakhrie bi tar laga time dia nimite bi take bi thank you koi di ase. Aro aji ami apni khan la host, ami laga naam tu Khristanisa Rutsa ase. To itia ami khan tar laga kissa sob manu bi hunibole mon hoi kene rukhi thaki ase. Etu para tar laga kissa huta huti kure te jabo. Tai gana kuria phini awards pa kunba ase, etu apni khan ke poila janai dibole mon ase. Tai 1987 te Ura Academy Music Award paise, aro 1989 te Tikhel Students Union Music Award bi paise, 1999 te Classic Club Music Award bi paise, 2003 te Governor's Award etu bi pa manu ase, Excellent Award koi kene duita bi paise tai. Eta Zawe Tra koi kene 2012 te paise, etu Pfutsero te organization ekta ase, aro dusra ekta Naga Musicians Collective koi kene 2019 te bi tai Excellent Award paise. Aro Lifetime Achievement Awards koi kene etu Native Tracks Society 2021 te etu awards bi tai ke dia manu ase. Aro khali tar gana bi nohoi kene kitab bi likhe. Tar kitab ekta likhise, ami remember kuri ase, etu kitab laga naam tu Ami Ke Murai Dia Manu, The Man Who Killed Me koi kene tar kitab bi ekta likhise. Eneka bishi gifted, bishi talent thaka manu ase. To apni kiman sal hoise etia? 68 running ase. Apni la etu khan laga childhood days laga, childhood education laga olop koi dibo. Ami choto time para na gana tu khushi paise koise. Ama khan ami ke koa tu. Ami Naga folk song khan bi kuri kene choto time te 2-3 years time te hobala etu te gana kuri kene polai jai thaki kene ahi kene aru ama laga dukh khabo aru polai jai koi. Enika birai kene gana kuri thake koi. Ami tu etu najane. Hole tai khan ami ke koa tu. Aru asol tu ami 2-3 years thakia time te hoise koise tai khan. Ami kheli thaki kene jokhom lagia para ami laga bed tu enika hoise. Hole first time te nohoi kene ami aste aste para ami school te bi jai etu. Enika time te enika thaki kena aste para ami enika hoi jai ase. School te jaile bi ami class 6 te jai kena 7 te jabole sal te school chari jai. asol tu ami gana kuria tu, ami choto para kiba hoi kena thakise koise tai khan ami ke koa tu. Apuni la kisa ine apuni ebar koa para etu tu hobo. Ekdom bacha time para gana khushi pa. Aru sabi to kheli thaki na ahina mala dukh khabo. Iga ko. Etu, okay, apuni si manu laga life te na blessing alag alag thake. Kunba beauty, kunba wealth, kunba kotha kuribo para, kunba gana kuribo para, talent alag alag, gift alag alag pai. To ami bhabna tu gana laga talent, gana laga gift tu apuni paise. Sobse best gift eta apuni paise. Acha, to apuni ki sal thaka time te gana kura shuru hoise? Ami bhabana tu ami 13, 14, 13 nisina te gana shuru hoise la. Etu thik najane. Hoile bi ami etu time te, ami he manu laga gana khan huni kena radio te bi hune, manu laga gana khan huni kena ami bishi gana phane ami laga mon dise to. Etu karne 13 years nisina te shuru hoise. To apuni koa to apuni 55 te janam. Itu time para apuni gana kora to hole to, itu time te to instrument koa to hole ama khan area te to iman nathakibo. To ki instrument loi kena gana kore to? Itu time te hole guitar tu jane. Hole guitar bi nai. Aru itu time te gana teachers, gana, music school bi nai, music teacher bi nai. Enika time te shuru hoise to ami. Etu karne ami asol tu radio bi itu time te radio bi iman nai. Hoi, hoi, eneka hobo. Aru ami light, power light bi manu laga ghor te tani kene cholai thake. Radio ekta tu bishi thakibole mon thaki kene ama khan kini dise ami. Acha. Ami tu din bhar huni thake. Hindi gana hobo, English gana bi hobo. Bishi huni thake. Aru itu time te ami bimara samara karne ami school bi charise. Hoi to. Etu ka thaki bishi thaki time te etu bishi hunise to. Etu para gana phane jaise etu karne. Acha, to ami hunia to apuni nijor guitar banai kene bi gana kurise, kurise. To kot para idea pai kene itu guitar bana shuru? Nohole ki ki saman loi kene apuni guitar banaise apuni? Etu time te ami guitar ekta thakibole ekdom mon thake na. Hoile bi kinibole bi napare. Etu karne ami he banai sabo koi kene banai ase. Aru khuri, aru tina banai ase. Ami dekhai dibo. Ami first, ami laga guitar bana tu enika hisab para banai ase. Acha, design tu etu. Design tu etu. Enika ase, string bi ekta ase. Acha. Tar ekta dibo, yate gujal ekta mari kene tight kuribo, loose kuribo, ekta ase. Acha. Aru sound tu den, den, den kuri kene bishi bhal nisina hola dei. Aru tu ami etu bajai kene gana kuria tu thik bi ase na najane hole ami he hunia bishi sundor nisina na. Acha. Aru etu time te ami compose bi kuria nai. Acha, acha, acha. Manu laga gana he kuri thake. Acha, acha. Enika thaki kene 2-3 sal piche te aru ekta banabo bhabi kene na. Etu tu guitar shape te kuribo koi kene ami jai kene manu laga guitar ekta mangi anise. Etu sai kene banaise. Acha. Etu yate ase. Oh. Etu ase. Etu tu poila tea box koi de. Etu cha pata laga box tu, cha pata box tu. Etu kati kene Etu banai loise. Hoile etu tu round enika tera meri karne etu para na pare hoise. Acha, acha. Etu karne ami aluminium dekchi ekta kati kene etu banai loise. Acha, acha, acha. Etu aluminium ase de. Aru etu bana tu 3 mahina upor loise la ami. Acha, acha. Aru etu khan bi guitar, company made guitar bhangi ani kene etu thik bar khan na. Bar khan na. Thik measurement loi kene. Enika kati loi kene. Acha. Tar khan kati kene, yate sob di kene, enika banai loise. Acha, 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 acha. Aru ami etu banai loa piche te etu bajai kene ami gana 40, 50 nisna yate compose kuri loise. Etu karne ami etu tu etia tok morom para rakhi ase. Acha, acha, acha. Morom de, etu to naharabo lage. Apni memory bishi thakibo to etu karne. Memory bishi ase to. Acha. Acha, to apni gana compose kura shuru hoise etia aste aste na. To apni laga first gana tu ki thakise compose kura tu? Ami first thaka tu ami he, ami laga story de gana ekta compose kuri. Acha. Thanye Pomhi. Okay, okay. Oh, acha, acha. Phul gas nishina. Acha. Enika ekta kuri loise. Thanye Pomhi. To etu ebar gai kena ami duijon la viewers khan ke dekhai dibi na. Poila tu beating bi bishi simple. Hole bishi sundar nishina. Acha. Thanye Pomhi obu lu ke sotui, o ke lu li ko ka pre wa da di, i je ha no ve re no ke mo yo, te ru pu cho chu, a me ho le lu. Apni koa ase almost 70 years hoi ase to. Hoi, na, hoi, apni jonom hoa to. To, etu time te to apni gana kuri thakile bi recorder khan bi nai, studio khan bi nathakibo, ama khan jaga te na. Aru apni la gana khan popular kuribo koile bi ki para kuribo? Rasta ekdom nai to, platform kora ekdom nai. To kineka hoi kena apni gana kura to popular ahi jaise? Ami asol tu itu guitar bana loa time te na. Ami manu laga gana ase, itu kure ami. Nijor compose nai to. Itu para manu laga gana practice kuri loi kene, jai kene ami manu laga ghor bahar te na. Olop jaga dangor thakia jaga te ene sathi khan tu seat khan arrange kuri dibo. Acha. Manu laga choka te bira khan na. Jama kuri ani kene rakhibo, ami gana kuribo, manu khan ahi kene sabo. Etu bi 20 jon, 10 jon nisina ahibo na. Acha. Aru ami tu gana kuri thakibo, sa khan tu kunba tu pata, sobji pata bi anibo. Oh. Acha, acha. Aru kunba tu pani kheti te ki ki poka pai na. Etu nola, etu nola khan, hamuk khan, nisina khan. Etu bi ani dibo. Aru bishi tu getis laga guti. Acha, acha, acha. Anibo. Mati para bana. Oh, etu anibo, aru enika hoi kena light bi saki koi, kerosene para milai kena na. Etu duita tu rakhe, ami laga side te. Enika thakibo, enika gana kuri dibo, enika kam pai thaki kena, getis guti tu ami jama jama thaki kena drum bhorta bi hoi jai. Aru etu para ami etu bikiri kena paisa alop alop pai toh. 100 piece hoile etu 20 paisa na, 4 ana enika bikiri thake. Etu apnar choto time para manu para alag ekta na, eneka hoi jaise toh. To apni etu eneka gana kuri kene shuru kura, apni la baba, ma, nohole bi apni laga family khan ki bhabe? Ai, tai khan bhabana toh, ami bhabana, tai khan bhabana toh, tai he enika kuri thakibi, dusra kam naparibo tai. Enika hoi tai laga time pass kuri thakibi. Enika bhabi thakibo. Enika hisab te thake tai khan na. Okay, okay. Aru ami gana kura time te mouth organ na. Etu ekta mangi dise. Etu bi tai khan kokai ekta tu ekta ani dise ami ke. Acha, acha. Mouth organ tu. Etu time te music teacher bi nai na. Hoi, lozer khushi khushi kara dise. Etu karne ami mouth organ tu harmony tu. Asol tu yate asol tu enika hobo lage. Acha. Hoile ami najane enika para. Acha. Baja. Training loise na ami. Enika hoi kena etu baja tu 30 sal piche te enika hobo lage etu jani loise. Oh, ulta bajai ase. Hoi. Hoile bi etu para jani loise, etia tu thik jaga te dile, hoi to, hoi to. Naparibo. Enika baje. Acha. Ami bi eneka ekta hunise, manu para na. Etu, mane, thani le juta etu mouth organ tu ulta bajai de. Hoi to. Oh, hosa ase. To ekta bajai dibi to, moi jun laga viewers khan karne bi. Kina ulta bajai? Thik hai, thik hai, thik hai. Thik hai. Etia bi ulta bajai dibi. Apnar tu Ishwar para bishi dangor gift dise. Hosa. Khali voice nohoi, guitar nohoi, sabi mouth organ tak eneka bajabo para. Ishwar morom para. Hosa ase. Bishi bi najane, hoile olop olop jane. Yes, yes, yes. Bishi khushi. Zato apni Juta Khriye band. Hoi, hoi, hoi. Ama khan Naga manu bitor te bi eneka nijer gana kuribole band utha na, band shuru kura toh first khan hobo pare ho na. Hoi, hobo pare. Etu age te bi kunba tu thakise hoile bi band eneka hoi kene ula toh iman hunia nai de. Na, dusra jaga te kina ase hoile ama khan area te toh. To Juta Khriye band koa toh apna he shuru kurise na, apni laga band. To etu apni khan kineka shuru kurise, etu band logo kineka kuri kena ahise, etu bi olop kisa koi dibi na. Etu time te baja, etu khan bajai kena gana kura manu khan ke, etu manu ke disturb kura thakia manu. Desperate kura ja manu nisina bhabia toh. Hoi toh, hoi toh. Band shuru hua time te bishi dukh para. Acha, acha, acha. Etu time te hala, guitar bi, ami poila koa nisina na. Tai, ami khan te speaker bi nijer banai de. Acha, acha. Okay. Speaker bi banabo, aru gana practice kuri thakile bi, manu khan tu disturb kura nisina na, enika bhabi jai. Ketiaba toh ami laga room te, ghor te practice kuri thake. Etu khan pathor philai kena ami laga ghor toh mari thake toh. Enika hoi kena, bishi mon choto hoi kena, bishi dikdar para laise de. To apni laga band members khan tu kun kun thakise shuru time te? First tu ami khan club nisina ekta na. Acha, acha. Tate gana tu shuru kuri loise. Hoile band kuri lo, ania tu ami khan panchjon thakise. Acha, acha. Ama khan laga bass guitarist tu Nitsan Lesu. Acha. Drummer tu Peter Tepubi Lesolo. Rhythm guitarist tu Tatonik Lesolo. Lead guitarist tu Kiduo Zono Hore. Aru ami. To apni khan kiman sal nisna eki gana kurise? Etu 5-6 sal nisna hoise. Acha. Ami tu eku bi kam bi napara karne gana hai ase. Tai khan tu school bi pure na. Line jabo kunba tu alak alak tu enika hoi kene alak hoi jaise. Oh, acha, acha, acha. Etia bi sob ase hola na kunba morise? Isor morom para sob ase etia. Acha, acha. Bishi khushi na. Eneka gana huni thaka tu manu laga gana aru apni laga gana ine compare kuri saile, manu laga gana khan bishi bhag tu love songs, etu chokra chokri opor te compose kuria na, eneka laga bishi nisna. Hoile apni laga kiman compose kurise hoile bi etu saile iman love songs etu olop kemti nisna bi lage ami hisab te. To apni laga etu olop kemti nisna, etu para apni admire maki ke chokri khan ke khushi pa kemti ase naki? Kene moi kitiaba moi nijer na eneka bi bhabi thake. To Asolte hoi, apni koa nisina ami love song tu kemti. Aru dusra gana khan ki natural beauty, ki dusra khan kuri thake. Hoi, hosa. Asol tu love song kurile bi ami khan tu imagination nisina na. Duijon love kuri thakile enika hobo niki, enika hobo pare, enika hobo ne. Enika khan bhabi kene tate likhi loi. Hoi, tate khali etu bi nohoi, manu ke bishi khushi pai na, suwali khan tu kile khushi napabo. Etu. Yes, yes. Aru eta yate moi ene dosra side te bhabile, apni la gana kunba love songs tu na, aru ekdom deep meaning thake. Thik chokra chokri khan laga bhabna kina thake na, etu exact ulai jai. Etu para aru kitia bhabe, tai la gana kunba tu aru tai bi thik experience hoi kena compose kuria nisna ase. Eneka bi bhabe. Kunba gana enika kura sathi khan bi kun ke khushi pa ase, apuni enika to bhabe. Etu gana tu kun karne kuri dise apuni enika hudi jai to. Etu karne ami dhamali para, etu tu Ishwar moi etu jane, manu ke nakobo. Enika kuri thake. Apuni etia Naga manu dialect kotha, eneka te kiman tribe laga kotha te gana kuri dise? Angami, Ao, Sema te bi kurise, aru Chakhesang te bi kurise, aru Nagamese, aru English bi kure kitiaba. English te ami gana tinta compose kuri dise. Acha. English te. Ami khan laga sathi khan ke modot para na. Aru ami compose kurise. Acha. First tu, Don't Worry, Be Afraid. Acha, acha. I call her, I call her na. That's mean, enika. Second tu, O Mokokchung. Oh. Mokokchung laga gana. Acha, acha, acha. Aru ajikali Save Ukraine People. English te apuni ga tu I Call Her na? Etu laga gana tu ebar ami viewers khan ke gai dibi na. Acha, acha. Interesting. Etu dhamali, dhamali gana bi nisina. I call her, I call her darling. She call me, she call me dustbin. Rafali nisna bi na. Hoi, hoi. Hoile bi, etu apni laga gana etu na, bishi popular ase de. Etu Shillong te na, Shillong te Pine Mount School koine bishi popular school ekta thake. Acha. Tate 2020 te etu school te talent show thakise. To tate student duita, ekta chokra, ekta chokri na. Apni laga gana etu bajai kene act kurise stage te. Acha. To tai jun first paise to. Thik hai. Thik hai. Etu gana background te bajai kene na act kurise tai. Acha, first pai ase de. Etu para. Are, na, bishi khushi na. Acha, to etia apni dusra dialect te bi aru gana kuribole plan ase na nai? Hoi, ami etia Khasi laga kotha te bi na. Khasi khan laga kotha te. Hoi, Khasi khan laga kotha te. Aru Hindi te bi. Acha, acha. Ami laga gana kunba tu translate. Acha. Oh, oh. Aru Khasi te ami laga gana Juju. Acha. Whiskey, whiskey. Oh, acha, etu acha. Translate kuri kene Khasi laga kotha te kuri bole ase. Okay, okay. Etu tu bishi interesting hobo to. Etu eta line hole bi gai dibi na to Khasi khan laga. Etu Juju kakyak. Juju kakyak, kakyak. Khasi laga kotha te. Kakyak, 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 whiskey, whiskey. Enika. Khasi khan etu hunile bishi. Etu jaldi ulabo lage. Jaldi ulabo lage.